Nũndũ twĩkaa kĩla wakyumwa kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 1:30 kũvika mwendonĩ wa saa 2 sya kĩwĩonĩ, kwĩkĩĩthya kana nĩtwakwatĩanĩa maũndũnĩ makonetye nĩma, tũkathĩvikĩa kwĩthĩwa tũikunĩkĩla maũndũ makonetye ũthwii wa mũthanga. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, ũmĩsĩ ata nĩma ya malondu? Na ĩndĩ nĩasya me masyĩtwa maingĩ, angĩ mametaa malũnga, angĩ mametaa ĩndĩ masyĩtwa me kĩthũkanganyo, lakini nĩ malondu kana sheep. Ũsyĩte, kana wĩsĩ ata nĩma ya malondu vala wĩthĩĩtwe ũtũĩte kana mũsyĩ kwaku? Ũla wĩmaa nĩma ya malondu ũtũmĩaa nzĩa syĩva kũĩkĩĩthya kana malondu maku nĩmavikĩa kwĩthĩwa ĩndĩ mayaĩla na matonya kwĩthĩwa matonya kũkũetea ũthwii kwĩsĩla mũthanganĩ waku? Na ĩndĩ nĩtawa Nicholas Muthoka, mũĩmi ũla ũte ngalama nthĩnĩ wa Mo TV. Tũkwĩaa ĩvinda yonthe kana vaa nĩvo ũkũmbaũ wa Mũkamba. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ na mũĩmi, na mũeni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mũĩmi wa malũnga kana mamaa kana ĩndĩ malondu, na no kwĩthĩwa aitũelesya maũndũ me kĩthũkanganyo ũndũ tũtonya kũĩma malondu na tũkavikĩa kwĩthĩwa tũyaĩlya nĩma yitũ. Twambĩĩa na masyĩtwa. Asanti. Kwa masyĩtwa nĩtawa Henry Carlos Kioko, na ninyie proprietor kana mwene farm yĩtawa Mwathiaka Farm, Mwathiaka Organic Farm, na specifically vaa tũĩ nĩ demonstration farm, vala tĩseũvĩtye ta sukulu, ũkethĩa aĩmi ma kũũ Ũkamba kwitũ nĩmekũka kwona nzĩa ila maĩlĩte kwĩtha mayĩĩma, ũkethĩa nĩmeũkwata mapato ala maĩlĩte, nũndũ kũũ kwitũ twĩsĩ kana nĩtĩthĩawa na thĩna wa kĩw'ũ na mbua. Kwoou nĩtaĩlĩte kwĩtha kĩu kĩyaĩlĩte kwĩtha kĩyaĩlĩtwe nĩ ũtũũngamya kũĩma. Nĩtaĩlĩte kwĩtha tĩ able kũ produce lĩu na kwĩtha na lĩu wĩanĩte kũlingana na ũndũ ũĩmi witũ ũndũ waĩlĩte kwĩtha ũilyĩ. Yu ũmũnthĩ ũũ nĩtengwenda ũkwony'a malondu aa. Malondu aa metawa black headed Persian kana Somali sheep. Malondu aa meanĩe kana masyaĩtwe kũndũ kwĩthĩawa kwĩ kũmũ mũno vyũ. Ĩlondu yĩĩ nĩũmina mwai mũima yĩtanywa kĩw'ũ, na yĩthĩa bado yĩ very strong, na nũkwona ũndũ yĩtheete, na ĩlondu yĩĩ nayo yĩĩsaa nyeki nũmũ mũno vyũ. Kwoou malondu aa makaetwa kũũ kwitũ Ũkamba, na ũvyũvu ũla twĩ naw'o kũũ kwitũ, malondu aa nĩ kwĩka nesa mũno vyũ. Kwa mwaka ũmwe, malondu aa masyaa mala atatũ, which means ketha wĩ na stock ya twasye makaa 10, kwa mwaka ũmwe waĩlĩte kwĩtha wĩ na malondu 30. Na ĩlondu yĩĩ yaenda sokonĩ, yambĩĩa kwĩtha yĩ na thooa wa, wĩyĩthoosya yaĩlĩte kwambĩĩsya thooa wa kwambĩĩa 15,000 kwambata. Wamwetete nĩ kũlingana na size yamo. Ĩĩ, yĩmwe. Yu aa wene vaa na ala manini, nũndũ aa nĩ ma breeding, twĩ na ngwatanĩo na bank yĩtawa Equity Bank, vala mekwĩka agricultural financing. Kwoou wenda malondu atano, makaũ process benginĩ yoo, makaũnenga mũkovo wa malondu atano, na ithyĩ tĩyĩwetea malondu atano, na tĩyĩũvundĩsya na tĩũtrain ũndũ waĩlĩtwe nĩ ũsũvĩa malondu asu. Na ĩndĩ wambĩa mũũnda wenyu wĩva ũla wavikĩa kwĩthwa ũindavya? Ĩno nakwĩa nĩ demonstration farm, tĩlisĩte vaa showground. Twĩ na mũũnda vandũ vetawa Mĩnyalala vaa Yaitha, wendete na Mũmandũ. Twĩ na 37 acres of land there, twĩthĩtye malondu maingĩ, twĩ na malondu almost 200 now. Na kũlũ ũĩmi ũla ũngĩ twĩmaa nao, twĩmaa Loitoktok, kũndũ kwĩtawa Kĩmana, tĩvandaa mboso na hay, nyeki ĩno ya indo. Ĩĩ, nĩyo tĩvandaa kũu, vamwe na mboso. Na ĩndĩ nĩ kana tũvikĩe kwĩthwa tũyambĩĩa vaa, w'o ũei wa malondu, kana mamaa, kana sheep, wambĩlĩĩlasya va nĩ kana mũsyaĩĩsya avikĩe kwĩthĩwa ayambĩĩa kũelewa? Kĩndũ kya mbee, wenda kwĩthya malondu, no nginya wĩthĩwe wĩ na kĩtheka, kana ũkamavingĩa, ũkamekela zero grazing, ũkamakuĩaa nyeki. No nginya wĩthĩwe na ũwĩthyo. Ũkethĩa nũtonya ũmatwaĩa nyeki, makaya ovu zero grazing, kana ũkamalekya makaenda. Nĩnaendie mpaka nthĩ yĩtawa South Africa, naenda kũmantha Dorper. Nekala nthĩ nasyaĩĩsya Dorper. Na namĩthukĩĩsya na noona ũndũ yĩilye ku, neethĩa Dorper kũũ kwitũ ndĩ survive, ndĩka nesa mũno vyũ. Nũndũ number one, kũũ kwitũ ĩ kũvyũ. Noona kwĩna ũvyũvu na kwĩna ũnyivu wa lĩu. Na Dorper ĩseũvĩtw'e nĩ ĩlondu ya Mavikĩa kwĩthĩwa ũielewa kana malondu nĩmathambaw'a ĩndĩ, kũĩkĩĩthya kana ĩndĩ mavikĩa kwĩthĩwa mayĩkala me matheu, na ĩvatonyeka kĩkatetheesya ĩndĩ kũolanga mĩtutu, kana ĩndĩ mbakitelia ila syĩthaa iete mowau nthĩnĩ wa malondu maitũ. Na ĩndĩ ndĩthya mũtũmĩaa yĩva? Nĩ nyeki ya kũũa no ĩĩ ya kawaida, kana ĩvatonyeka ũkesa kwĩthĩa nyeki ya kawaida nĩtonya kwĩthĩwa ĩte mbaĩlu kwa malondu maitũ kana ndĩthya yitũ ya kũũa mũno, ĩtetheeasya ata? Tĩilyanĩlya na ĩla ya nyeki sya kawaida ila sya kũmea. Ithyĩ tĩthooaa mĩki, tĩvandaa mĩki. Nĩasya nũendee na ũkwatĩanĩa naitũ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nĩtwavikĩa kũsomethya nĩma ya malondu kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũendee na ũkwatĩanĩa naitũ wĩ ngalĩko yĩva? Na ĩndĩ tũendee na ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũthwii wa mũthanga vaa nthĩnĩ wa Mumo TV, kĩsese kĩla kyaku kĩĩkĩĩthasya kana we mũĩmi nĩwavikĩa kwĩtethya na mũthanga waku ũla ũtũĩte, ũla ũkwĩthyũlũlũkĩte. Na ĩndĩ kana wĩse kwĩthĩa twavikĩa kwĩthwa tũiminĩkĩlĩlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũĩmi witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ